Jæja, góðir áhörendur, velkomnir í 49. þáttin af sjónvarslausum fimmtudögum. Þetta er sérútgáfa, við sitjum hér á þriðjudagskvöldi, þetta er eiginlega sjónvarslaus þriðjudagur, en tilefnið er töluvert. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, tilkynnti það í morgun á blaðamannafundi að hann ætlaði að segja af sér embætti fjármálaráðherra og í kjölfar álits Skúla Magnússonar umboðsmanns Alþingis á atriðum tengdust sölu hlutabréfa í Íslandsbanka og þetta eru töluverð tíðindi, Sigmundur Davíð, hvernig slæðir þetta þig? Þetta eru þetta mikil tíðindi og Bergþór, gaman að vera með þér hérna á brúðkaupsafmælinu mínu. Já, til hamingju með það, 13 ár í dag. Takk fyrir það. Ég hefði kannski gert ráð fyrir að verja deginum öðruvísi en svo verða atburðir eins og gengur í pólitíkinni. Og frú eins og sem ýmsu vön, ég fór í brúðkaupsferðina með Árna Þór Sigurðssyni, fyrrverandi þingmanni Vinstri grænna, fórum til Kosovo eða eitthvað, nei, ætlaði ekki verið til Genfar. En ég verð að bæta henni þetta upp síðar. Það hefur verið rómantískt að vera þar með Árna Þór. Það er mjög rómantískt, já. En við, ég óska Önnu Stellu til hamingju með brúðkaupsafmælið. Já, þakka fyrir. Hún mun heyra það þegar hún hlustar á þáttinn og vonandi skilja betur hvers vegna ég er ekki heima núna að grilla og búin að baka köku. En þetta er búin að vera mikil tíðindi í dag og verður ekki bara að segja það, en svo er að þetta kom á óvart, þetta kom öllum á óvart. Nema reynda Bjarna Benediktssyni sem hafði fengið þessa niðurstöðu fyrir 5 dögum síðan. Já. Hefur svona haft tíma til að hugsa aðeins svona málið og stöðuna. Já. En þetta kom reynda að það var eitt sem þetta kom mest á óvart í dag. Það var formaður Framsóknarflokksins, Sigurður Ingi Jóhannsson, sem að virtist algjörlega hafa verið haldið utan við þetta, dálítið eins og Björgvin G. Sigurðssyni utan við hrunmál á sínum tíma. Já, og hann sagði bara frá því að hann hefði séð þetta fyrst á netinu þegar Bjarni Benediktsson tilkynnt þetta, sem að segja nú væntanlega sína sögu. Já. En forsætisráðherrann vissi þó af þessu, annarkvort fyrir morguninn, mér heyrðist hún að segja það í Kastljós viðtali í kvöld eða hugsanlega daginn áður. En þetta var á margan hátt mjög óvenjulegt útspil, ef það er rétt að kalla það, svona pólitískt séð. Sérstaklega í ljósi þess hvað formaður Sjálfstæðisflokksins til mjög langs tíma og fjármálaráðherra, formaður stærsta flokksins í ríkisstjórninni, skildi stöðuna eftir opna. Það var nú kannski það sem kom inn mest á óvart í þessu öllu, að hann svaraði því ekki hvort hann yrði áfram formaður Sjálfstæðisflokksins, hvort hann yrði áfram ráðherra, hvort hann yrði þingmaður. Margir eflaust gera ráð fyrir því að þegar þetta var tilkynnt þá hafði þetta allt verið úthugsað og komið eitthvað plan. En eftir því sem að liði fyrir á daginn og núna í kvöld þegar við tökum þetta upp eftir að hafa fylgst með gangi mála og heyrt í mörgum, fylgst með að baku tjöldin, þá er ekkert svo vissum að þetta hafi verið útpælt að minnstakosti ekki af hálfu ríkisstjórnarinnar, kannski af hálfu Bjarna, sem að þarna er að mínu mati, og nú er ég byrjar bara að spekulera, er að reyna að snúa við erfiðri stöðu sem að hann fann sig í, hafandi gert ráð fyrir því að þegar þessi niðurstaða lá fyrir, þá gæti hann ekki reitt sig á stuðning samstarfsflokkana og kannski allra síst VG. Hann boðar til þessa fundar með skömmum fyrirvara og tilkynnir á stuttum fundi að hann ætli að stíga til hliðar úr ráðuneytinu, en þeir sem fylgjast vel með pólitík hafa líklega tekið því að hann henti boltanum svolítið rækilega yfir til Vinstri grænna. Mætti þarna tiltölulega bara glaðreifur, sprækur, svaraði afdráttarlaust flestum spurningum sem hann fékk, til dæmis spurningur hvort þetta væri, hvernig var það orðað, erfiðasta eða versta málið sem hann hefði lent í, sagði bara já. En lagði sig í framkróka við það að segja að hann væri að segja af sér, eða réttar sagt bara að hætta
sem ráðherra, fjármálaráðherra, vegna þess að þetta væri niðurstaða opinberrar stofnunar umboðsmanns Alþingis sem hann þyrfti að taka mark á. Þótt hann væri ósammála á niðurstöðunni, en hann þyrfti að taka mark á þessari niðurstöðu. Og hefur fengið ákúrur frá umboðsmanni áður. Já, vissulega. Og fyrir vikið þá var ekki hægt að skilja þetta öðruvísi en sem skilaboð til VG, sérstaklega matvælaráðherra Svandísar Svavarsdóttur, að það sama gilti hana. Það er nú ekki nema væntanlega einhverjar par vikur þangað til raskelling hennar verður gerð opinber í tengslu við hvalamálið. Já, það er að koma. Og þá getum við velt fyrir okkur hvað gerist ef að umboðsmaður bara gefur henni vottun, segir þetta hafi verið í lagi. Mun það leysa málin fyrir VG? Ég held ekki. Ég held að það sé búið að setja VG núna í þá stöðu að flokkurinn muni tapa því máli hvernig sem úrskurður eða niðurstöða umboðsmanns Alþingis hljómar. Álitið, já. Því að augljóslega ef að umboðsmaður gerir athugasemdir við embættisfærslur Svandísar, þá liggur fyrir þetta fordæmi sem að Bjarni Benediktsson bjóð til í morgun. Mjög skýrt, sko. Hann orðaði það mjög skýrt. En ef umboðsmaður Alþingis skildi komast að annarri niðurstöðu og einhvern veginn afsaka framferði Svandísar eða segja að þetta sleppi til, þá munu sjálfstæðismenn hugsa, bíddu nú við. Formaðurinn okkar, fjármálaráðherra, er búinn að stíga til hliðar vegna niðurstöðu sem hann var ekki sáttur við, úrskurðar sem hann var alls ekki sáttur við og lýsti því. Í máli þar sem að var kannski viðurkennt að hann hefði ekki getað vitað af allri atburðarásinni. Það bara er nú beinlínis sagt í álitinu. Já. En nú fær ráðherra VG frítt spil. Myndi sjálfstæðisflokkurinn sætta sig við það? Þannig að það er tvennt í stöðinni. Annarkvort kemst umboðsmaður að þeirri niðurstöðu, þetta hafi ekki verið í lagi hjá matvælaráðherra, eða það verður til þessi kontrast í niðurstöðunni varðandi Bjarna Benediktsson, formann Sjálfstæðisflokksins og svo formann VG. Í hvorugu tilvikinu getur Sjálfstæðisflokkurinn, ef hann ætlar þá að starfa sem alvöru stjórnmálaflokkur, leyft sér að sætta sig við það að formaður Sjálfstæðisflokksins hafi stigið til hliðar en ráðherra VG haldi bara áfram eins og ekkert að við skorist. Nei, ég er sammála þessu og ég velti nú fyrir mér, sko, nú er búið að tilkynna það að það verði þessi áætlaður ríkisráðsfundur helgina og í dag er þriðjudagur, þannig að það er nú ekki mörgum dögum til að dreifa og svona einfaldasta breytingin þar væri hrókering Bjarna og Þórdísar Kolbrúnar að líkindum á milli utanríkisráðuneytis og fjármálaráðuneytisins, en hlýtur ekki að vera uppi krafa hjá Bjarna og Sjálfstæðisflokknum að verði gerðar frekari breytingar. Það, sko, nú bara síðast í Kastljósinu áðan lýsti forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir því yfir að hún hefði nú bara skoðanir á því hver taki við sem fjármálaráðherra. Já. Þetta var bara óvanalegt að þetta verið svona opinbert að Vinstri grænir séu með puttana í ráðherraskipan Sjálfstæðisflokksins. Já, það er reyndar ekkert nýtt, við þekkjum það. Nei, búin að hrekja 2 dómsmálaráðherra úr embætti innan líftíma þessara stjórnar. Já. En ég held hafi ekki verið sagt með jafn afgerandi hættu í kvöld að Vinstri grænir hefðu skoðun á ráðherraskipan samstarfsflokks. Já. Og áðurinn kemað viðbröðum Katrínar þessum þætti og reyndar viðbröðum í viðtölum í dag sem að voru að mínu mati dálítið eða bara mjög áhugaverð, þá verðum við aðeins að byrja á því að líta til stöðu Sjálfstæðisflokksins í ríkisstjórninni núna, svona almennt eins og hún blasti við eftir fundin í morgun.
Því að þá fóru strax af stað alls konar kenningar. Við höfum heyrt þær margar og við höfum auðvitað talað við margt fólk og heyrt ýmsar útgáfur af sögunni. Þess að við gerum bara okkar besta til þess að meta hvað er satt og rétt í því. En eins og ég gat hérna í upphafi, þá var engu að síður svo stað sem blasti við óvissa, sem var óhjákvæmilega ýtir undir kenningar í framhaldinu. Og það eitt og sér er merkilegt að fjármálaráðherrann hafi skilið við þetta eftir blaðamannafundinn í svona mikilli óvissu. Og svo koma kenningarnar. Algengasta kenningin, svo sem var til staðar strax í byrjun, var svo að Bjarni Benediktsson og Þórdís Kolbrún myndi einfaldlega skipta embætti. Bjarni yrði utanríkisráðherra og Þórdís Kolbrún fjármálaráðherra. Og það kann vel að vera að það hafi verið uppleggið eða hugmyndin. En það er orðið flóknara eftir daginn og ég skal útskýra eftir hvers vegna það er. En svo seinni part dags hefur maður heyrt ýmsar aðrar kenningar að fjármálaráðherra og matvælaráðherra víxli embættum, sem er að mínum þetta algjörlega óraunhæft, eða fjármálaráðherra og innviðaráðherra skipti líka algjörlega óraunhæft. En ástæðan fyrir ég rek þessar kenningar sem við höfum heyrt og eru fljótandi núna er svo að það er áminning hversu óvenjulegt það var hvernig fjármálaráðherrann skildi við blaðamannafundinn. Hann vildi ekki svara því hvort hann yrði formaður Sjálfstæðisflokksins áfram, hvort hann yrði ráðherra, hvort hann yrði þingmaður. Og nú kem ég aftur að... Og ekki hver fær í fjármálaráðuneytið. Og ekki hver fær í fjármálaráðuneytið. Og þá kem ég aftur að forsætisráðherranum, Katrínu. Mér fannst á viðtalinu við hana í Kastljósi fyrir kvöld og þú verður að gefa mér smá séðan sérna áður en ferð að halda því fram að ég sé ekki mikill mannþekkjari, ég gengst við því, það geti verið staðan. En tilfinning mín var svo að hún væri ekki þáttakandi í einhverju plotti. Hún væri allt í einu lent í stöðu sem hún væri dálítið óörugg í og vissi ekki hvernig hún ætti að bregðast við. Eins og við nefndum hér áðan, þá náttúrulega liggur það fyrir með skýringum innviðaráðherra að hann hafði ekki hugmyndu hvað var að gerast og var dálítið pirraður yfir því. Lýsti því viðtalið fyrst við MBL held ég og svo annars staðar líka. Leiðilegt að vera út undan. Já, hún fannst það leiðilegt. Hafði bara séð þetta þegar hann vaknaði á netinu að fjármálaráðherrann var að segja af sér eða stíga til hliðar. Katrín Jakobsdóttir að eigin sögn í þessum viðtalsþætti hafði heyrt þetta í morgun eða hugsanlega mátt skilja á Bjarna sem svo að þau hefðu rætt þetta í gær, rætt þetta eins og samstarfsmenn almennt gera, var það ekki þannig, Katrín? Þau líta á sig sem samstarfsfólkið í þessari ríkisstjórn. Aðrir virtust meir og minna koma að fjöllum og sjálfstæðismennirnir, þingflokkur sjálfstæðismanna var svolítið fálmandi í dag. Þeir eru náttúrulega bara hrukku í sinn hefðbundna gír að segja allt var í besta lagi en reynum aðeins að lesa í viðbrögð þeirra áður en að lengra er haldið með ástandi milli flokka í ríkisstjórninni. Ekki óundirbúnum fyrirspurnum heldur hvað heitir það þannig, liðurinn það sem menn tala sem mest? Fundarstjórninni? Já, í fundarstjórn forseta komu upp nokkrir sjálfstæðismenn. Þingflokksformaður þeirra, nýskipaður, Heitur Sverrisdóttir, sem hafði reyndar áður í viðtali og síðan setna kvöldið sagt að honum vonaði að Bjarni Benediktsson héldi áfram sem formaður flokksins. Það var ekki að sjálfsögðu heldur Bjarni Benediktsson áfram sem formaður Sjálfstæðisflokksins. Nei, hún vonaði að hann gerði það. Óli Björn Kárason, fyrrum þingflokksformaður, sem að yfirleitt en svona tiltölu ófeiminn við að segja hugsin, hann fór þarna í fundarstjórn forseta
og sagði að þetta er nú aldeilis flott hjá þessari ríkisstjórn, þau voru bara rétt að byrja og myndu vinna mikla sigra. Þannig að það fór eiginlega ekki fram hjá neinum að þarna væri oflof að ræða. Þetta var skrýtnasta ræða dagsins, ræðan hans Óla Björns. Já, hvað er oflof? Er það ekki háð? Jú, það er nú svona, er það ekki svona viðmiðið? Ég myndi halda að þetta hafi verið viljandi hjá Óla Birni, svona sem háð, frekar en að hann hafi sett sig í stöðu Komingal Ali, svo kallaðs, í Írak á sínum tíma sem að lýsti við miklum sigurum á meðan að skriðdrekarnir nálguðist á bakvið. Og svo eru náttúrulega svona traustir menn vinir þáttarins. Ég verði eiginlega bara því að ég fann þetta hérna á meðan við ræða Óla Björns að því hann er nú stutt. Hann segir hér, herra forseti, nú er ég kannski sá sem hefur þótt hvað erfiðastur í þessu stjórnarsamstarfi og kemur ekki öllum óvart. Í tilefni á orðum háttvirts þingmanns hér áðan, þá ætla ég að lýsa þessu yfir. Ríkisstjórnin lifir ágætu lífi, hún stendur sterk, ég styð hana og það verður tekið til óspilltara málana hér á næstu dögum, vikum og mánuðum, íslensku þjóðinni til heilla. Óli Björn er nýbúinn að skrifa grein í Morgunblaðinu, það sem hann rekur hornin í Svandísi Svavarsdóttur og samstarfsflokkin í Vinstri grænum. Þetta sló mig dálítið svona eins og yfirlýsing stjórnar knattspyrnuliðs í enska boltar sem lýsir yfir fullum stuðningi við þjálfara daginn eftir hennar rekin. Já, þetta er mitt hljómar dálítið mikið þannig. Akkurat. Og alltraustustu menn eins og Brynjar Níelsson, stórvinur þáttarins, leggja orði í belg. Brynjar með færslu á Facebook sem að hljómaði nú svona eins og góð minningagrein Bjarna Benediktsson, þó hún hefði nú kannski ekki verið þannig ætluð. En viðbrögð sjálfstæðismannanna eru alveg ótrúlega fálmkennd við þessar aðstæður og í fyrrnefndum Kastljósþætti eftir að Katrín Jakobsdóttir var búin að ljúka sér af, þá voru þar meðal annarra Bryndís Haraldsdóttir. Og Bryndís í rauninni tók undir með þingmönnum VG og með innviðaráðherranum Sigurði Inga þegar hún sagði, ég held að þetta verði rétt ákvörðun hjá Bjarna og að mikilvægast væri að það yrði áframhaldandi friður eða það yrði friður með áframhaldandi sölu Íslandsbanka. Ég muni reynda að nefna þetta söluferli og stöðuna með bankana sérna á eftir. En við höfum ekki fengið þau skilaboð frá hvorki ráðherranum sjálfum Bjarna né þingmönnum flokksins að þeir alveg viti út í hvað eru komnir. Ég held reyndar að Bjarni sé með plan. Ég er sammála því, ég held að Bjarni sé með plan. En reynslan er svo að þegar að allt er á hreyfingu þá getur reynst erfitt að láta planið ganga eftir og nú er allt komið á hreyfingu. Sér alla þingmenn sjálfstæðisflokksins hver farin að spá í sína stöðu. Þú sér líka viðbrögð VG, forsætisráðherrann í Kastljós í kvöld, hálfsleginn fannst mér yfir stöðunni, vitandi ekki alveg hvað það var í vændum. Framsóknarflokkurinn út á túni. Það hafði fyrst heyrt að þessu þegar einhver vaknaði og kveikti á tölvunni eða símanum. Er ekki Framsóknarflokkurinn bara upp í sófa og horfa á endursýningu af blaðamannafundinum? Reyna svona átt að sjá hvað gerist í flokkunum. Já. Þannig að ég myndi segja svona meginniðurstaðan til að byrja með, svo við setjum nú þennan þátt á stað, sé svo að við séum ekki að horfa hér upp á eitthvað plott sem hafa verið skipulagt af stjórninni í heild, alls ekki. Jafnvel ekki af sjálfstæðisflokknum, heldur hafi formaður sjálfstæðisflokksins, fjármálaráðherrann, þarna tekið pólitískt stöðumat og talið þetta bestu leiðina til þess að snúa vörn í sókn. Hann hefur séð fyrir sér að með þessa niðurstöðu þá myndi hann vera hér í þingjunni í tómum leiðindum næstu daga, jafnvel vikur, með gagnrýni ekki bara frá stjórnar andstöðuflokkum, heldur jafnvel eiginfélagsmönnum í ríkisstjórn, Vinstri grænum, þingmönnum
gæti ekki reitt sig á stuðning formanns VG og hafa ákveðið er þið nú bara snýið dæminu við. Ég bara gef hérna skýra yfirlýsingu og bý til fordæmi sem setur boltan í fangið á VG, þar sem að Svandís Svavarsdóttir er með enn eitt svona málið hangandi yfir sér og niðurstöðu að vænta bara á næstu dögum. Ég heldur að geti verið að plan Bjarna gangi út á það að það verði fleiri hrókeringar heldur en milli hans og mögulega Þórdísar Kolbrúnar fyrir ríkisráðsfundinn á sunnudaginn, að sér hreinlega krafa uppi um að Vinstri grænir gerir hrókeringar í sínu liði. Bara ef við skoðum í ljósi sögunar þá hafa Vinstri grænir tvisvar gert kröfum að ráðherra víki úr ráðherraliði Sjálfstæðisflokksins og lýsa því yfir núna í kastljósun áðan að þeir hafi nú bara mikla skoðun á því hvernig ráðherraskipan í fjármálaráðuneyti hvernig henni verið háttað. Sko, það kemur ekkit á óvart og bara í ljósi þess að staða Bjarna er náttúrulega, skyldi maður ætla, býsna sterk á þessum fundi þeirra þriggja oddvitanna. Þegar við horfum á Framsóknarflokkinn búin að tapa rúmlega helmingi síns fylgis síðan í kosningunum og Vinstri grænir í eitthvað svipaðri stöðu, þá hlýtur að vera býsna sterk krafa hjá Bjarna að segja, heyrðu, þið verðið að laga stöðuna í matvælaráðuneytinu, við getum ekki unnað þessu. Ég myndi segja að annað væri fráleitt en að Bjarni gerir ráð fyrir að með þessu verði aðrar breytingar í ríkisstjórn. Einhver myndi kannski segja, nei, henta það ekki bara Bjarni ágætlega að skipta við Þórdísi Kolbrúnu, hún fari í fjármálaráðuneytið, hann í utanríkisráðuneytið, geti verið næstu 2 árin á ferðinni og láta taka sér myndir með einhverjum mektarmönnum í útlöndum. Verður alltaf svo agnar smáir þessi mektarmenn í útlöndum. Það verður bara eins og Gúlíver í Putalandi á fínu myndunum. Með Bjarna, já. En það myndi ekki leysa neitt í ríkisstjórninni, það væri í rauninni uppgjöf Sjálfstæðisflokksins. Ef að það er því eina breytingin og Svandís Svavarsdóttir bara héldi áfram í sinni stöðu eftir allt sem á undan er gengið og Katrín Jakobsdóttir héldi bara áfram að leggja línurnar með sínar nýju stofnanir og sín námskeið fyrir landsmenn í Vinstri grænum fræðum og stækkandi bákn og allt þetta. Og Sjálfstæðisflokkurinn léti sig hafa það að eina framlag hans til þess að halda ríkisstjórninni á lífi væri að Bjarni Benediktsson og Þórdís Kolbrún myndu víxla embættum. Það bara gengur ekki upp. Ég sé það ekki fyrir mér að það geti gengið upp eða að sjálfstæðismenn gætu sætt sig við það. Þess vegna held ég að þetta hljóti að vera einhver svona úrslita stund af hálfu Bjarna og ég get alveg trúið að þetta sé ekki blöff hjá hann. Hann sé að segja annarkvort gerum við þær breytingar sem þarf til þess að halda þessari stjórnu lifandi og lifina skrölda áfram eða bara þetta er hætt, þetta er búið. Þannig ég ímynda mig það að hann og Sjálfstæðisflokkurinn muni fara fram á breytingar í VG eins og við nefndum á hann, þetta búið að hafa forgöngum breytingar í Sjálfstæðisflokknum og Framsóknarflokkurinn geti gert breytingar ef hann vill eða bara verið með áfram eða svona súkkulaði. En ég bara get ekki ímynda mér það að formaður Sjálfstæðisflokksins fjármálaráðherra í áratug með smá hléi til að vera forsætisráðherra hætti sem ráðherra bara til þess að VG geti haldið áfram eins og ekkert hafi skorist. Ef svo er raunin þá er Sjálfstæðisflokkurinn bara, já, og það þarf ekki að spá í hann meira. En ef að það verður ríkisráðsfundur helgina þar sem Bjarni færi sig yfir í annað ráðuneyti, segjum utanríkisráðuneytið, bara gefum okkur það, þá held ég að með því sé sent að merki að ríkisstjórnin hangi til loka kjörtímabils.
Bjarni ekki að fara að færa sig yfir utanríkisráðuneyti til þess að þetta liðist í sundur eftir 3-4 mánuði. Nei. Þá sitja landsmenn uppi með þessa ómögulegu ríkisstjórn í 2 ári viðbót. Þetta vissulega mjög raunveruleg hætta eins og við vitum og hún hefur hangið yfir okkur í 6 ár að þessi ríkisstjórn haldi áfram. En ef að hins vegar, og já, það er áhugavert hversu stuttur tími á að líða í ríkisráðsfundin. Já, þetta er ekki margir dagar til að vinna með. Nei, og ef ég á að gíska, nú er ég aftur komin bara í einhverja spámennsku, en eftir að hafa séð annars vegar blaðamannafundin í að Bjarna og svo Kastljósviðtalið við Katrínu, þá myndi ég segja að Bjarni hafa bara sagt Katrínu, ég er að fara á ráðuneytinu, skulum bara drífa í þessu, það verður fundur helgina. Af því Katrín var enn svona að reyna að átta sig á aðstæðum og meta hvernig hún átt að bregðast við í þættinum í kvöld. En ef að það verður það eina sem gerist, að Bjarni Benediktsson og Þórdís Kolbrún víxla ráðuneytum og VG halda bara eins og ekkert hafi skorist, nú þá eins og við sögðum á hann, þá er bara engin pólitík eftir í Sjálfstæðisflokknum og hann langar bara að fá að hanga með fram að kosningum. Þannig að það er mjög, finnst mér, erfitt að sjá fyrir sér að það geti gerst með þessum hætti, en það má segja á móti, ef að Sjálfstæðisflokkurinn er að reyna að ná fram einhverjum frekari breytingum samhliða þessu, af hverju þá búið að tímasetja ríkisráðsfundin og það svona snemma? Eiga þá ekki bara hættu að VG bara bíði og sjái? Og þá segir ég, hvernig lítið það út fyrir stærsta flokkin í ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokkin? Ef þeir gera breytingar á sínu ráðherraliði til að, eins og má segja, koma fjármálaráðherranum í skjól, engar aðra breytingar, og svo ætli þeir eftir fundin að fara að gera kröfur á VG og Svandísi, bíða í 2 vikur eftir niðurstöðu umboðsmanns Alþingis og ætla þá einhvern veginn að taka upp þráðinn, kannski að samþykkja vantraust eins og þeir gáfu nú undir fótinn með ekkert alls fyrir löngu. Já, en það væri það ekki einum og einfeldningslegt að því að Svandís hefur náttúrulega áður bara dustað meiri sig að dóma af sér og sagt bara, ég er bara í pólitík. Já, en auðvitað verða það, en maður veit ekki alveg með þennan nútíma Sjálfstæðisflokk. Getur verið, og ég vona að segja nei og bara sláir niður þessar vangaveltur, en getur verið að flokkurinn ímyndi sér, verandi reyndar í algjöru óvissu eins og við sáum við á þingmannum í dag, en getur verið að fjármálaráðherrann ímyndi sér og þá flokkurinn eldi að það sé hægt að fara þessar breytingar helgina á ríkisstjórninni og bíða svo bara eftir því að VG lendi í vandrinum að treysta á að þá muni þeir fylgja fordæmin og það verði annað ríkisráðsfundur eftir 2-3 vikur til að gera breytingar hjá þeim. Ég trúi því varla að Bjarni Benediktsson vilji verða 3 vikna utanríkisráðherrann. Nei, akkurat. Það hlýtur að vera búið að hugsa málið nokkur skref fram í tíman. Það hlýtur að vera og Bjarni Benediktsson án efa er búin að gera það. Hvort að leikplanið hans svo gengur eftir er annað mál, eins og við ræddum hérna upp að það er erfitt að láta allt ganga upp þegar að allt er farið á hreyfingu. En mér finnst þetta samt skrítið með tímasetninguna á ríkisráðsfundinum á meðan við vitum svona lítið hver heildarörlög ríkisstjórnarinnar verða. Og á meðan, eins og séð í dag, þingflokkur Framsóknarmanna veit ekki neitt og þingflokkur Sjálfstæðisflokksins virðist koma að fjöllum og er að reyna að ná áttum að spila honum. Já.
að fara í ríkisráðsfund til að kynna breytingar í ríkisstjórn og fá nýja ríkisstjórnarmynd og allt þetta án þess að vita hvað gerist dagana eða vikurnar á eftir, þá er þessi ríkisstjórn bara komin í einhvað fálm, einhvað örvæntingarfullt fálm. En á móti kemur að við erum búin að sjá heilmikið fálm í dag. Sáum það síðast hjá forsætisráðherranum og nokkrum þingmönnum í Kastljósþætti kvöldsins. Ég ætla að koma í loksins að spánni þetta og ég hef ekkert mikið fyrir mér í því, en ég er að reyna að svona koma saman einhverju tiltölulega heildstæðri kenningu eða heilstæðri út frá þeim upplýsingur sem við höfum, að Bjarni Benediktsson og Katrín Jakobsdóttir hafi einsett sér á einhverjum tímapunkti að þessi ríkisstjórn ætti að halda saman hvað sem á dynni. Svo hafi Bjarni komist að þessari niðurstöðu, kannski ekki treystandi VG alveg og augljóslega ekki treystandi Framsókn, ekki svona sagt þeim frá því. Hann hafi rætt við Katrínu og sagt, heyrðu, ég ætla bara að fara hérna á fjármálaráðuneytinu og ég vil þetta gerist hratt, ég vil þetta gerist helgina, og hann hafi hugsað, og hún, eftir hún heyrði af þessu, þá bara erum við komið með okkar tímamörk. Við þurfum að afgreiða þetta fyrir helgi, við þurfum að komast að niðurstöðu það hvort að hægt að finna leið til þess að þessi ríkisstjórn haldi áfram. Við þurfum að gera það fyrir helgi. Bjarni er búinn að nefna tímapunktinn. Það sem ég er að segja, þetta verða mjög líflegir og áhugaverðir dagar í þessari viku fram að næstu helgi, og það getur allt gerst, en það þarf að gerast í þessari viku. Bjarni kom öllum á óvart, þar með talið held ég Katrínu, tók þessi ákvörðun, bjóti tímamörkin og setti alla stjórnarliðið þá stöðu að þurfa að leysa úr sínum málum fyrir næstu helgi, og takist það ekki, þá held ég að hann muni hugsa sem svo að þá er þetta bara hægt, þá bara gekk þetta stjórnarsamstarf ekki lengur. Nei, akkurat. Og þetta setur náttúrulega mikla pressu á Vinstri græna, en þeir verður þetta að hafa í huga líka svona gambítinn sem hann settur á Svandísi og hennar stöðu gagnvart yfirvofandi áliti umboðsmanns, að það er ekki að hverfa neitt og sú stað er ekki að hverfa, og ég held að sé óhugsandi að Bjarni Benediktsson ætli að skilja við þetta mál öðruvís en að nýta þá pólitísku stöðu sem að hann hefur núna, hvað það varðar að laga ástandi í matvælaráðuneytinu. Annað væri fráleitt. Ég held að hann myrði bara hreinlega ekki hvort sem að Bjarni, einhver tíman hætta nú allir í pólitík, sko, en hvort sem hann ætla sér að hætta fljótlega eða eftir lengri tíma, þá held ég að það sé ófær leið fyrir hann að skilja matvælaráðuneytið eftir í þeirri herkví sem það er í núna. Það væri pólitískur ómöguleiki, eins og ágættur stjórnmálamaður sagði á sinn tíma. Var það ekki Bjarni Benediktsson? Já, ég held að það hefði verið Bjarni Benediktsson. Það er algjör pólitískur ómöguleiki að skilja þannig við það. Þannig að annarkvort verða frekari breytingar í ríkisstjórn, eða Bjarni Benediktsson getur ekki vænst þess að njóta áfram stuðnings síns flokks. Sjálfstæðisflokkur myndi aldrei umbera það að hann hætti og afleiðingarnar verði engar hinum enn hjá VG. En innmitt vegna þess hversu viðkvæm þessi staða er milli flokkana, þá er það mjög margt sem hefur komið óvart. Við erum búin að margnefna þetta með að Framsóknarflokkurinn hefur ekki haft hugmynd hvað var að gerast. Ég er búin að nefna að Katrín Jakobsdóttir hafi verið svona hálfslegin og hissa á þessu. En viðbrögðin frá Katrínu og þingflokksformanni VG í dag nú ekkit endilega mjög traustvekjandi hvað varðar framhald
samstarfsins. Nei, það var hreinlega alveg ótrúleg viðbröð þingflokksformanns VG. Já, Bara fagnaði hann ekki hreinlega afsögn. jú, sko kenningin sem við erum búin að vera að vinna með hérna var svo að Bjarni treysti ekki á stuðning VG eftir þessari niðurstöðu og vildi þess að snúa við stöðunni og setja þá í ákveðnum vörn. En hver voru viðbröð VG? Þingflokksformaðurinn fagnar niðurstöðunni, segir hann hafa verið rétta og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, segir eiginlega slíkt hið sama og segir að Bjarni hafi tekið rétta ákvörðun og bendir á að það hafi verið verulegir annmarkar á söluferli Íslandsbanka sem fjármálaráðherra hafi nú tekið ábyrgð á. Hún hendir málinu, semst með öðrum orðum, í fangið á honum aðspurð um ábyrgð ríkisstjórnarinnar. Segir hann hafa tekið rétt ákvörðun og segir líka og fyrir áhugamönnum pólitík sem fylgjast með pólitík þá skiptir þetta máli. Aðspurðum hvort Bjarni Benediktsson verði áfram í ríkisstjórn, þá sagði hann, ég veit það ekki. Hún var ekki afdráttarlaus með það. Hún sagði ekki að sjálfsögðu verður formaður Sjálfstæðisflokksins áfram í ríkisstjórn þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn er stærsti flokkurinn og við erum búin að vinna saman í 6 ár. Að sjálfsögðu verður hann áfram í ríkisstjórn. Sem hefur verið eðlileg viðbrögð. Já, ef þau hefðu verið búin að undirbúa þetta eða ef að ríkisstjórnin ætlaði að starfa saman áfram og hikað. Hún var ekki viss. Hún var ekki viss um það hvort formaður Sjálfstæðisflokksins yrði áfram í ríkisstjórn VG, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks. Og þetta af mörgum setningum í dag sem að hafa svona hringt einhverjum bjöllum hjá manni sem áhuga mann stjórnmál, þá fannst mér þetta eiginlega standa upp úr. Að ekki aðeins samstarfsmaður Bjarna í ríkisstjórn heldur eins og þekkt er náinn samverkamaður sem að hefur með Bjarna haft það markmið að þetta fyrir að ríkisstjórnin hangi saman hvað sem að dynur. Hún vissi ekki hvort Bjarni er það áfram ráðherra. Nei. En nú er gengið út frá því svona í umræðin í dag að meginhluta til að það sé svona líklegasta breytingin að Bjarni fari utanríkis og Þórdís Kolbrún í fjármálaráðuneytið. En maður velti fyrir sér, styrkir það Þórdísi Kolbrúnu að fara inn í fjármálaráðuneytið svona við þessar aðstæður? Ef maður horfir bara á svona framtíðar slagum formennski í flokknum. Sko, já, í gegnum tíðina var því nú oft haldið fram hérna í gamla daga þegar við vorum að alast upp að það væri mjög erfið staða og ekki líklega til vinsælda að vera fjármálaráðherra. Það hefur töluvert breyst, myndi ég segja, og náttúrulega Bjarni búin að vera fjármálaráðherra meira og minna í áratug og hefur ekki hlotið sömu örlög og margir sem að lenti að þurfa að gegna því hlutverki. Og hitt er að það að vera utanríkisráðherra hefur svolítið færst frá því að vera það sem það var auðvitað og er enn í raun svona en helsta virðingarstaðan í íslenskum stjórnmálum ásamt fórstráðandi fjármála og svo utanríkisráðuneytinu. Það hefur svolítið færst yfir í að vera erfitt ráðuneyti að því leyti að eins og við höfum séð með Þórdísi Kolbrúnu, hún er bara einhvers staðar í burtu að hitta einhver útlendinga og flytja okkur einhverja frasa frá Sameinuðu þjóðunum angslít. Og það hefur ekkit held ég endilega gagnast henni sem forystu kona í Sjálfstæðisflokknum. Þannig að hvaða áhrif hefur þetta fyrir Hanna og Bjarna ef þau víxla? Fyrir Bjarna er þetta væntanlega ekkit, ef þetta er því raunin, þá er það væntanlega ekkit ágefni af því að þá væri hann bara
á leiðin út úr pólitíkinni. Já, gerði bara það sem hún síndist Já, gæti verið bara útlendingunum í Brussel og tala um bókun 35 við þá, hvers vegna við ætlum að standa okkur í slíku og svona, eða í New York á Sameinuðu þjóðunum, allt í leið með það fyrir hann. En fyrir hana að fara í fjármálaráðuneytið núna, jú, mjög stór staða, mjög áhrifamikil staða. En samt verður að hafa í huga að það búið að svona rammin fjárlög þessa árs svona meginatriðum og síðan eru bara kosningafjárlögin eftir. Já, akkurat. Hún tæki við fjárlögum sem að eins og hún einhvern tímann rætti þeim þætti ekkert sérstaklega glæsileg. Nei. Og ekki kannski þægilegt fyrir hugsanlegan næsta formann Sjálfstæðisflokksins að taka ábyrgð á fjárlögum sem að slá enn eitt metið í ríkisútgjöldum og gera ráð fyrir skattahækkunum og auknum álögum og almenning. Það hefði reyndar ekkert átt að vera þægilegt fyrir hugsanlegan verandi formann Sjálfstæðisflokksins að leggja til þær takmarkanir á fullveldi þjóðarinnar sem hún hefur talað fyrir. En hvað það? Látum það liggja milli hluta í bili. Það fyrir hann að koma inn í þessa stöðu núna myndi kalla hún þetta að fara að svara fyrir erfið mál sem hún hefur ekki þurft að gera. Og síðan kjarasamningar taka við á nýja ári. Já, og svo taka við kjarasamningar nýja ári. Hún hefur bara komið sér undan því að svara þessum EES-málum að miklu leyti og látið aðrum það. Nú þyrft hún að svara fyrir fjárlög ríkisins, kjarasamninga, stöðu efnahagsmála og hún stakk búin til þess, það besta leiðin til að tromma upp sem hugsanlegur verðandi formaður Sjálfstæðisflokksins við þessar aðstæður, meti í ríkisútgjöldum, skattar aldrei hærri. Það er nú bara alls ekkert víst. Og þá leiðir þá okkur að keppinautunum, stöðunni í Sjálfstæðisflokknum. Við skulum ekki alveg líta fram hjá því hver staðan er innan Sjálfstæðisflokksins núna þegar þetta kemur upp. Því það er ekki langt síðan haldinn var landsfundur Sjálfstæðisflokksins þar sem að þótti bara fyrir fundin tvísýnt hvort Bjarni Benediktsson yrði formaður áfram. Já. Og hann fékk mótframboð og mikið lið þar á bakvið. Hvernig mun það lið, sá hópur, bregðast við ef að niðurstaðan verður svo að Bjarni fer í utanríkisráðuneytið, svona, hvíldar ráðuneyti á leiðin út úr pólitík og Þórdís Kolbrún fari í fjármálaráðuneytið í þeim skilningi að hún sé þá aftaki. Mun sá hópur sætta sig við það og halda sig til hlés. Ég er ekki viss um það. Mun Áslaug Arna sætta sig við það að arftaki Bjarna verði krýndur einfalla með því að verða fjármálaráðherra? Eða munu þessir ráðherrar báðir, Guðlaugur Þór, Áslaug Arna, líta svo á að þeim mun meiri vandræði sem blasa við þessum skammtíma nýja fjármálaráðherra þeim mun betra. Þeim betra fyrir þau, akkurat. Þannig að við erum ekki bara að horfa fram á erfiðleika milli stjórnarflokkana, við getum líka verið að horfa fram á mjög áhugaverða tíma innan Sjálfstæðisflokksins og það er tómt mál að tala að ýmis þessara stóru mála, umdeildu mála sem að ríkisstjórnin hefur búin að vera að ryðja undan sér geti klárast við þessar aðstæður. Ef sú er raunin, þá myndi það þýða það að menn er alveg hættir í pólitík innan Sjálfstæðisflokksins, þeir eru hættir í pólitík á milli ríkisstjórnarflokkana og þeir ætla bara að sitja þarna með dregið fyrir gluggana og lokaða dyr á ráðherraskrifstofunum þangað til að kjörtímabilinu er lokið. Já, það er sviðsmynd sem er hálf óhugnanleg miðað við þær svona stóru ákvarðanir sem að þarf að taka á næstu misserum hér heima fyrir ef að þetta verður svona status quo í 2 ár til viðbótar. Ég með sér þú fyrir þér, nú er umræða í dag
sem hefði nú yfirleitt vakið talsveið athygli umræðum samgönguáætlun Já, já. sem að lengi hefði verið beðið eftir. Og hvar á algjörlega. Já, sérðu fyrir þér að slík mál verði leyst eða bókun 35 eða það að leggja alltaf þessa nýju skatta á almenning sem að úður að boða eða mannréttindastofnunin og kennslan vinstri græn fræði fyrir allan almenning. Þessar aðstæður Klárast ekki neitt. Nei. Og nema ef það klárast þá munu allir sjá að það voru engin prinsip til staðar. Ef jafnvel þegar allt stjórnarsamstarfið í uppnámi að þá bara stjórnin kerfið áfram eins og ekkert að við skorist þá getur fólk bara velt fyrir sér til hvers eru ráðherrarnir. Það nú málið, sko. Hvað gæti nú svona, ef við spáum í því, hvað gæti helst komið í veg fyrir að plan Bjarna gangi upp ef við gefum okkur að plan hans sé það að þvinga fram breytingar á ráðherraskipan vinstri grænna? Já. Eru það vinstri græni, eða semst er það Svandís, er það Katrín fyrir hönd VG og Svandísar, eða gæti Framsóknarflokkurinn spila einhverja rull í þessu? Ég hef nú ekki von á að hann spili mikla rull í þessu. Hann bara svona til hliðar og fylgist með hver verður ofan á og vill vera þá besti vinur þeirra, ímyndaði mér. Framsóknarflokkurinn er ekki líklegur til að verða einhver player í þessu eða gera sig gildandi. Og nú máttu spila þetta hljóðbrot aftur ef annað kemur á daginn. Ef Framsóknarflokkurinn fer að láta sig eða sín stefnumál kosningalofar skipta einhverju máli. Trump sem að Framsóknarflokkurinn hefur tapað núna undanfarnum vikum sko þessi yfirvofandi hótun að þeir færu yfir í vinstri stjórn. Ef að samstarfsflokkarnir sitja ekki á stæðið eins og þeir vildu. Akkurat. En nú það Trump sem þeir nýttu sér. En nú það Trump dautt. Algjörlega. Því að náttúrulega sko Kristrún Frostadóttir myndi aldrei fara í einhverja þrota vinstri stjórn núna með það fyrir augum að tapa oppan með fylgi sínu fram á kosningum. Sko samfylkingin vill bara kosningar núna. Algjörlega. Enda til þess að bera nú blaka samfylkingunni, það væri fráleitt fyrir flokkinn að fara inn í ríkisstjórn núna með þann stuðning sem að flokkurinn hefur verið að mælast með. Það bara enn eitt pólitíski ómöguleikin. Algjörlega. Við skulum ekki búast við miklu af Framsóknarflokknum, þeir sitja hjá og sjá hvað hinir gera og þá bara getur þú velt fyrir þér hvor jurtin harðgerðari, vinstri hreyfingin grænt framboð eins og hún núna eða Sjálfstæðisflokkurinn, af því að eins og ég nefndi hún í fréttum í dag og ég gat á hann, þetta blasir við mér sem orusta hólmganga Sjálfstæðisflokks og VG hvor flokkurinn verði ofan á lokaspretti þessari ríkisstjórnar og þar hefur Sjálfstæðisflokkurinn það með sér núna, eða réttara sagt, ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekkert mikið með í ráðum heldur með að við viðblöðir í dag, þá hefur Bjarni Benediktsson það í hendi sér að annarkvort verði hann og fyrir vikið flokkurinn hans ofan á og svona nái tökum af stjórnarsamstarfinu. En setji þá út þessi 2 ár sem eftir eru. Já, og setji þá út með stór skaða fyrir flokkinn. Já. Eða að stjórnin falli. Það finnst mér ekki valkostur fyrir Bjarna og Sjálfstæðisflokkin núna í þessum aðstæðum að Katrín Jakobsdóttir og VG, Katrín hafði verið svona hálf ráðvillt í sjónvarpinu í kvöld, að hún bara grípi aftur í taumana og setji svipuna á Sjálfstæðisflokkin og þeir bukti svo begi og elti næstu 2 árin. Nei.
og ég myndi halda að styrki Bjarna í þessum slag, ef við köllum á það, slag við samstarflokka sína, að maður hefur á tilfinningu að hann sé tilbúin að hætta. Já, það er mikill styrkur fyrir hann. Hann hefur einhver tapa. Nei. Hann getur hugsað sem svo, ef þetta gengur ekki Það er eftir. ekki einhvers veginn sagt, sko, ef þú fyrir í stríð og er tilbúin að deyja, þá ertu líklegri til að vinna. Já, það má alveg örugglega orða það þannig. Og það er eiginlega bara staðan, held ég, hjá formanni Sjálfstæðisflokksins. Hann er alveg tilbúin til þess að ímyndaði mér að segja þetta gott. Og þetta bara springi, og þá verður það túlkað þannig að hann hafi tekið prinsipafstöðu. VG ekki verið til í að taka prinsipafstöðu. Hann er í rauninni búin að stela glæpnum þarna af því sem Svandís Svavarsdóttir hefur verið að gera síðan í byrjun júní, að því að virðist reyna að sprengja ríkisstjórnin á sínum forsendum. Já, akkurat. Þess vegna segi ég sko að Bjarni hafi verið með þessum fundi í morgun verið að snúa borðinu við eða stöðinni. Og ég held að sé þess vegna sem að forsætisráðherrann virkaði svona hálfskelkaður og það sé líka ástæðan fyrir því að Framsóknarflokkurinn vissi ekki hvað var að gerast. Að Bjarni Benediktsson hafi, ég sé það þannig fyrir mér að hann hafi setið kannski úti á palli, ég veit ekki hvort hann er með pallin. Hann er nú sagt frá því að hann fari í bað og hugsi. Já, hann það fyrst þú varst búin að segja þetta, þá get ég klárað hugsunna. Hann hafi sitt inn á palli og hort á stjörnurnar og tunglið eftir að hann las þessa skýrslu frá umboðsmanni Alþingis. Svo hafa hann farið inn, það var alveg kalt úti, farið í bað, kannski freyðibað, var ekki freyðibað í hérna landsfundarræðinu. Landsfundarræðinu, ég man það ekki heldur. Svo hann farið í baði til að hlýja sér, kannski með svona kerti á barminum eða baðkarinu. Við þurfum ekki að vera í mynd, þetta er svo myndrænt hjá okkur. Já, og það var svona dimmer, það var ekki alveg slökkt en það var lítið ljós og kertin þarna, lítið svona plastönd í baðinu inn í fróðunni og hann hafi tekið plastöndina og hort framan í hana, hort í augun á henni og hugsað, ég er búin að vera í þessu rugli, þessum bransa hérna í 20 ár og ég er búin að fara í gegnum ýmislegt og núna er komin þessi niðurstaða. Ég veit að VG þeir mun ekki baka mig upp. Nú ætla ég að hugsa sem svo, kannski er bara tíminn komin núna til að hætta. En ég ætla samt að gefa þeim séns til að sanna sig, til þess að halda þessari ríkisstjórn áfram. Ef það tekst, ef það gengur eftir, þá er ég til í að taka næsta 2 ár í þetta. Ef þau eru ekki til í það, þá ger ég bara einhvað allt annað. Og öndin hefur svarað og sagt, já. Og þannig sé ég fyrir mér, ímyndaði mér að hann hafi komist að þessari niðurstöðu. En hvort þetta var nákvæmlega svona eða ekki, ég ætla að geta fullur það. En mér sýnist allt benda til þess að þetta sé ákvörðunin sem formaður Sjálfstæðisflokksins er búin að taka. Hann ætla að stilla VG upp við vegg. Annarkvort verði VG að fara að taka tillit til hans og Sjálfstæðisflokksins eða ef þeir viljið ekki, þá séu þeir bara að fella þessa stjórn. Já, þá tekur bara við það ferli annarkvort að mynda nýja stjórn núna strax sem að Bjarni hefur tök á að gera og eða þá kjósa. Bjarni getur farið í kosninga með Sjálfstæðisflokkinn og eða látið nýjan formann taka þann slag, en Vinstri grænir og Framsókn eru væntanlega mun minni í sér hvað það varðar. Já, og ef þú nefnir þetta, þá verður ég að bæta einum við, því að það er ekkert klárt og kvitt í þessu öllu. En varðandi söguna mín Bjarna á öndina og baðið, það var eitt sem vantaði inn í þá sögu.
svona sem ég hugsaði þeim ljóma að Bjarni ætlaði loksins að segja hingað ekki lengra. Og það er þingflokkur Sjálfstæðismanna. Það er ekkit víst að þingflokkur Sjálfstæðismanna sé tilbúin til þess að taka þessa prinsip afstöðu. Hvað er þeir að hugsa? Þeir eru að hugsa stöðu sína, þeir eru að hugsa kannanir. Þeir sjá Samfylkinguna þarna einhvers staðar í hæstu hæðum, þeir sjá eiginu stöðu í samanburði. Þess að það er ekki víst að Bjarni og Öndin geti ráðið þessu ein, en ef að þingflokkur Sjálfstæðismanna hins vegar heldur bara áfram að gefa eftir gagnvart VG og Svandís verður bara áfram matvælaráðherra og Katrín bara heldur áfram með sitt prógram sín námskeið fyrir landsmenn í vinstri grænum fræðum og allt þetta Og nýjar stofnanir þá ættu þessir sömu Sjálfstæðismenn ekkert að gera ráð fyrir miklum árangri þó að kosningar kemur ekki fyrir næstu 2 ára. Eini þá fækkar en þá meira í hópnum. Já. Heyrðu, þetta er áhugaverður dagur og vikan verður þá sömuleiðis. Ég held að getur raunverulega ekkert annað gerst en að þessi vika verði tíðindavika úr því að stjórnarflokkarnir og sennilega Bjarni það er óhjákvæmilegt setti þennan tímaramma á. Akkurat, sko, vegna þess að ef það ekkert gerist annað en það bara fundurinn verður haldinn þegar hann gerist, þegar hann ávera og ekkert gerist í milltíðinni, þá er það tíðindi sjálfu sér. Þá er það bara endalega uppgjöf Sjálfstæðisflokksins. Þá er Bjarni í raun hættur. Þórdís Kolbrún komin í fjármálaráðuneytið. Og Sjálfstæðisflokkurinn tekur ákvörðun að skilja matvælaráðuneyti eftir í þessari herkví. Þeir bara kasta inn handklæðinu og snúa sér að innri átökum, það sem að Guðlaugur Þór og Áslaug og aðrir munu sjá í hvað stefnir og fara að reyna að styrkja stöðu sína innan flokksins, en í hvað ríkisstjórnarsamstarfið varðar þá voru Sjálfstæðisflokkurinn endanlega búin að kasta inn handklæðinu ef að ekkert gerist fyrir en að ríkisráðsfundur er haldinn. Og felur ekki annað í sér en að Bjarni og Þórdís víxli. Nei, akkurat. Heyrðu, hefur ekki að segja þetta gott í þessum aukaþætti? Jú. Sérþætti fréttir dagsins varðandi afsögn fjármálaráðherra úr embætti sínu. Verðum við með þátt samt á eðlugum tíma á fimmtudaginn? Við tökum þátt á fimmtudaginn. Þá verður nú ábyggilega eitthvað nýra frétta að vænta úr þessu máli og svo er þetta allt hitt sem búið í gangi. Heldur betur með það var eitt og annað það var fullt í gangi áður en að þetta yfirtók allt. Ég var með yfir fullan þátt þótt að það ekki komin nema þriðjudagur, allt sem ég ætlaði að koma að í næsta þætti, en það verður að bíða, sjáum hvort við Þú voru að hjálpa mér að muna, ég ætla að fjalla Íslandsmeistaramótið í tímasóun í næsta þætti. Betur fjalla það mig eða? Nei. Okay. Þú kemst ekki eins og á pall. Gott. Heyrðu, kæri áhorfendur, takk fyrir að hlusta á þáttinn. Við urðum að bregðast við og bjóða upp á sjónvarpslausan þriðjudag í ljósi atburðardagsins, en við heyrumst aftur á fimmtudaginn og þá verðum við með svona hefðbundin þátt, en ég vona að þið hafið haft gagn og gaman af og við sjáum hvernig framvindur hvað ráðherra kapal eða uppstokkun í ríkisstjórninni eða eftir atvikum núllausnina sem hlýtur að vera skipti Bjarna og Þórdísar Kolbrúnar á sínum ráðuneytum. Áhugaverðir dagar framundan, við þökkum fyrir okkur. Takk, bless.